Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Tambahan penghasilan pengawas untuk aparatur sipil negara di pemerintah Kota Banjarmasin terlambat dibayarkan di bulan Desember 2023. Biasanya pembayaran saban bulannya dilakukan tanggal 15, nyatanya hingga wayah ini pembayaran tambahan penghasilan pengawas balum cair. Terlambatnya transfer tambahan penghasilan pengawas ini dikarenakan adanya dana pusat nang belum diterima. Tambahan penghasilan pengawas untuk aparatur sipil negara di pemerintah Kota Banjarmasin terlambat dibayarkan di bulan Desember 2023. Biasanya pembayaran saban bulannya dilakukan tanggal 15, nyatanya hingga wayah ini pembayaran tambahan penghasilan pengawas balum cair. Fatimah, saseorang P3K, wayah ditakuni Prima TV baisukan Selasa, 19 Desember 2023, menyatakan sangat kecewa dengan keterlambatan pembayaran tambahan penghasilan pengawas ini lantaran sangat diperlukan gasan memenuhi kebutuhan sehari-hari. Saya bersama teman-teman saya agak sedikit kecewa karena TPP yang biasanya dibayarkan per tanggal 15 setiap bulannya, sampai detik ini kami tidak diberikan kabar oleh pihak dinas kapan TPP itu cair. Kepala Badan Pengelolaan Keuangan, Aset wan Pendapatan Daerah Banjarmasin, Edi Wibowo, memadahkan terlambatnya transfer tambahan penghasilan pengawas ini dikarenakan ada dana pusat nang balum diterima. Terkait adanya habar bila kas daerah kosong, menurut Edi Wibowo ini kada bujur karena kas kada boleh dikosongkan wan berada di angka minimal 20% sesuai nang ditetapkan Kemenkeu RI lantaran dikhawatirkan ada terjadi bencana maka memerlukan dana kada terduga. Sebenarnya kalau dibilang kosong kas tuh kada lah. Mungkin itu salah mengartikan. Memang di dalam ketentuan peraturan Kementerian Keuangan, kondisi kas stabil itu di angka 20% itu minimal. Posisi kita kan di bawah 20%. Bukan berarti di bawah 20% itu lalu kas kita itu kosong, bukan. Nah, dengan kondisi saat ini, lalu kita akhirnya melakukan pengaturan untuk kegiatan-kegiatan pencairan. Pengaturan-pengaturan itu kita akan memprioritaskan kepada hal yang urgen seperti GO, SKPD. Nah, kemudian untuk TPP akan kita bayarkan. Yang biasa tanggal 15 kita undur ke tanggal 20. Karena apa? Karena memang secara fisik di dalam laporan kita, untuk pendapatan kita ini kan masih belum seluruhnya transfer dari pusat belum kita terima.